Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗҫне кура хисепӗ республикӑри ӗҫчен те пултаруллӑ хӗрарӑмсене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Ӑҫта йӳнӗреххине халӑх хӑй суйласа илет, хытӑ каясшӑн комиссисӗр те тӳлеме пулать. Сӑмахпа та алӑпа кӑтартса япӑх тата пач кураймансем смартфонпа усӑ курассипе тупӑшрӗҫ. Вӗрентекен, тухтӑр, бухгалтер тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан 39 хӗрарӑм правительство ҫуртӗнче чи хаклӑ хӑна пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Чӑваш Енри ӗҫчен те пултаруллӑ хӗрарӑмсене патшалӑх наградисемпе савӑнтарчӗ. Елена Федорова тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлесе курнӑ. Анчах та чунӗ яланах сад ӗҫне туртӑннӑ. Хулари клумбӑсем валли калчасем хатӗрлекенскер чечек ҫыххине йышӑнма мар, парнелеме кӑмӑллать. Паян вӑл халӑха йӑла пулӑшӑвӗ парассинче тава тивӗҫлӗ ӗҫчен пулса тӑчӗ. Эп теплицӑра ӗҫлеме пуҫлани 39-мӗш ҫул уже. Ӗҫлеме пуҫланӑран варах малтан розӑсем пӑхаттӑмччӗ эп. Халь вара пӗр 25 ҫул, наверное, 30 ҫул семенасем акса, вӑрлӑхсем акса ӳстерсе парап та вара вӗсем хӗрачисем дальше пикировать тӑваҫҫӗ ҫавна. Но ӗҫӗ ҫӑмӑл мар, конечно, питӗ йывӑр ӗҫ. Хула илемлететпӗр, пӗтӗмпех пирӗнтен килет. Хӗрарӑм кирек хӑш профессире тӑрӑшсан та пур ҫӗрте те ӗлкӗрет, ҫемье вучахне упрать. Инна Лебедева Комсомольски районӗнчи «Искра» хуҫалӑхра дояркӑра тӑрӑшать. Хӑйӗн профессине кӑмӑлласа суйласа илнӗ. Хӗрарӑм ӗҫне чун-чӗререн юратса пурнӑҫлани тӳрех курӑнать. Ун пирки вӑл чылайччен хавхаланса каласа кӑтартма хатӗр. Акӑ 1988 ҫултанпа фермӑра ӗҫлетӗп. Йӑлтах хамӑр тунӑ, хамӑр вӑйпа, хамӑр ҫӗрӗне пулнӑ пирӗн, хамӑр вӑйпа тунӑ. Навусне те хамӑр кӑларнӑ, кочегарит те тунӑ, кӗтӳне те хамӑр 15-ри хӗрсем. Эпӗ юрататӑп выльӑх-чӗрлӗхе, питӗ юрататӑп. Ҫавӑнпа ҫак профессине суйласа илтӗм. Уявра нумай ачаллӑ тӑватӑ ҫемьене анне паллӑпа чысларӗҫ. Ҫакӑн пек таса та ырӑ чунлӑ, сӑпайлӑ та ӗҫчен ашшӗ-амӑшпе, маттур ачасемпе пуян чӑваш ҫӗрӗ. Килте нумай ача пурри вӑл питӗ лайӑх. Вӗсем пӗр-пӗрне итлеме, пӗрне-пӗри пулӑшма вӗренӗҫ, хирӗҫ калаҫмаҫ. Пире яланах пулӑшасшӑн. Яланах туслӑ. Эпир спорт енпе питӗ нумай мӗн тӑватпӑр, ӗҫлетпӗр. Районшӑн, района та, республикӑна та пӗрсмаях соревнованисене ҫӳретпӗр. Пире ҫав спорт питӗ ҫывӑхлантарса, туслантарса тӑрать. Ҫак наградӑна ҫулталӑк вӗҫӗнче эпир вуншар, ҫӗршер ҫемьене пама пултаратпӑр. Хӑш ҫемьере 5 ача ытларах, ачисене тӗрӗс-тӗкел ӳстереҫҫӗ пулсассӑн, эп астӑватӑп, Совет Союз вӑхӑтӗнче ҫавӑн пек патшалӑх наградисем пулнӑ вӗсем. Кайран эпир пӑрахӑҫа кӑларнӑ. Эпир ҫак япалана халь тепӗр хут ҫӗнетрӗмӗр. Ҫак вӑйлӑ пулӑм, питӗ лайӑх пулӑм сарӑлса пире тата ытларах вӑйлатмалла, пӗрлештермелле, ҫемье чысне тата ҫӳллӗрех шая хӑпартма пултарать тесе хытӑнах каласшӑн, ҫирӗппӗнех каласшӑн. Чыслава килнӗ хӑнасем, паллах, наградӑшӑн ӗҫлемеҫҫӗ. Анчах та вӗсен пултарулӑхне ҫӳле хурса хаклани хӗрарӑмсене малалла та чунтан тӑрӑшма хавхалантарӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикинче хытӑ каяша ҫӗнӗлле йӗркепе пухма пуҫланӑранпа 5 уйӑх та иртрӗ. Экоцентр пӗрлешӳ ялсемпе хуласенчен ҫӳп-ҫапа вӑхӑтлӑ илсе тухма тӑрӑшать. Ҫак ӗҫсемшӗн хулара пурӑнакан пӗр ҫын пуҫне уйӑхсерен 75 тенкӗ те 70 пус кӑларса парать. Ял ҫынни кӗсйи 60 тенкӗ те 20 пус чухлӗ ҫӳхелет. Анчах та тӳленӗ чухне ҫак виҫе ӳсме те пултарать. Мӗншӗнне Алина Сусметова корреспондент пӗлет. Палӑртнӑ хак улшӑннипе улшӑнманни кам ӑҫта тӳленинчен килет. Экоцентр пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Виктор Лагуновский каланӑ тӑрӑх, вӗсен хӑйсен Шупашкарти Мускав проспектӗнче 19-мӗш ҫуртра 11-мӗш корпусра вырнаҫнӑ офисӗнче хушма тӳлевсӗр палӑртнӑ суммӑна ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Регионти операторӑн сайтӗнче уйрӑм кабинетра электронлӑ майпа ҫырӑнсан тӳленӗ чухне те комисси хушӑнмасть. Ку мелпе аякри ялсенче пурӑнакансем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хытӑ каяш укҫине тӗрлӗ банкра тӳлеме пулать. Банк карттипе тӳлесен йӳнӗрехе кайса ларать. Кунта тӳлемелли суммӑн пӗр проценчӗ таран комисси хушӑнать. Сӑмахран, 75 тенкӗ те 70 пус тӳлемелле пулсан, пӗр ҫыншӑн тӳлесен комисси 76 пуспа танлашать. Пӗтӗмпе вара 76 тенкӗ те 46 пус тӳлемелле пулать. Сбербанк онлайн е мобильлӗ банк урлӑ тӳлесен те 1% ҫеҫ комисси пулать. Автоплатеж туни ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Хӑвӑр палӑртнӑ кунра кирлӗ суммӑна хамӑрах сирӗн картта ҫинчен куҫарса ҫеҫ илетпӗр. Хытӑ каяшшӑн Перекет банкӗнче хӑйсен операционист урлӑ та тӳлеме май пур. Анчах кунта палӑртнӑ суммӑн 2% таран комисси хывса юлаҫҫӗ. Банкоматра укҫапа тӳлесен 1% ҫурӑ комисси хушӑнать. Республикӑра Чӑваш кредит промбанк урлӑ тӳлекенсем те пур. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем хытӑ каяша илсе тухнӑшӑн Чувашкредитпромбанк терминалӗсенче тата интернет-банк Хендибанк урлӑ комиссисӗр тӳлеме пултараҫҫӗ. Терминалта тӳлемешкӗн сирӗн алӑра квитанципе укҫа пулни ҫителӗклӗ. Енчен те эсир интернет урлӑ тӳлес тетӗр, Чувашкредитпромбанк картти кирлӗ пулать. Ҫавӑн пекех Чувашкредитпромбанк офисӗсенчи кассӑсенче те тӳлеме пулать. Кунта та комисси пысӑк мар. 10 тенкӗрен пуҫласа квитанцисенчи палӑртнӑ суммӑн ҫур процент таран. Чӑваш кредит промбанкӑн тӗп хулара, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашра, Улатӑрта, Патӑрьелте, ҫавӑн пекех Мускавпа Питӗр хулисенче пурӗ 26 вырӑнта терминал вырнаҫнӑ. Ялта пурӑнакансем хытӑ каяша илсе тухнӑшӑн килекен укҫана почта уйрӑмӗсенче те тӳлеме пултараҫҫӗ. Республикипе 200 почтальона терминалпа тивӗҫтернӗ. Ку йӗркене суйласа илсен ҫынсен палӑртнӑ сумма ҫумне тата 3% таран комисси хушмалла. Почта уйрӑмӗсенче юлашки вӑхӑтра почта банк ӗҫленине курма пулать. Вӗсем те хытӑ каяш тӳлевне йышӑнаҫҫӗ. Почта банке клиенты Почта банкра хытӑ каяшшӑн мобильлӗ тата почта банк онлайн урлӑ тӳлесен комисси ҫур процент ҫеҫ хушӑнать. Ҫавӑн пекех тӳлеве банкомат урлӑ та йышӑнатпӑр. Хальлӗхе 46 вырӑнта банкомат вырнаҫтарнӑ. Вӗсенчен 39-шӗ районсенчи почта уйрӑмӗсенче. Почта банк урлӑ ӗҫ укҫи илсе тӑракансем тата пенсионерсем комиссисӗрех тӳлеҫҫӗ. Ҫапла вара хытӑ каяша илсе тухнӑшӑн нумай вырӑнта тӳлеме пулать. Анчах ӑҫта е мӗнле меллӗрех, ӑҫта йӳнӗреххине халӑх хӑй суйласа илет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫурт-йӗр хӑпартакансем ҫӗнӗлле йӗркепе ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Эскроу-счет ҫак ӑнлава строительсемшӗн текех ют пулмӗ. Тепӗр 4 уйӑхран пурте унпа ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхе мӗнле йышӑнассине ҫурт-йӗрпе ӗҫлекен пӗрлешӳ ертӳҫисемпе банк ӗҫченӗсем сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр республикӑра 18 пин ытла ҫын банкран кивҫен илсе хваттерлӗ пулнӑ. Вӑхӑтлӑх паракан укҫа виҫи 29 миллиард тенкӗ ытларах. Ҫак нухратпа хатӗррине те, тӳпе хывса илмеллине те туяннӑ. Ҫурт никӗсне янӑ чухне укҫа кӑларса панисенчен хӑшӗсем пурӑнмаллисӗр те тӑрса юлнӑ тӗслӗхсем пулнӑ. Улталаннӑ хваттер туянакансем. Малашне ҫак ӑнлав пачах та ҫухалӗ. Пая кӗрсе пурӑнмалли кӗтес туяннӑшӑн тек тӳрремӗнех ҫурт хӑпартакана тӳлемелле пулмӗ. Банкри эскроу-счет. Нумай хваттерлӗ ҫурта хӑпартма тӳпе хывакансен укҫи малашне ҫавӑнта упранӗ. Строительсем ҫак кӗмӗле хваттере туса пӗтерсен ҫеҫ илме пултараҫҫӗ. Унччен вара вӗсен ҫурта хӑйсен нухрачӗпе е банкран кивҫенле илнипе хӑпартмалла. Раҫҫейре паян ку енӗпе 62 банк тимлет. Вӗсенчен 11-шӗ республикӑра эскроу-счет уҫма май пуррине пӗлтернӗ. Иккӗшӗ вара ӗҫлеме пуҫланӑ та. Хваттер туянакансем эскроу-счетпа ӗҫлекен проектсене ытларах кӑмӑллани халех курӑнать иккен. Михаил Игнатьев 2025-мӗш ҫул тӗлне ҫурт-йӗр строительствин калӑпӑшӗ ҫулталӑкне 920 пин тӑваткал метра ҫитмеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкул шутне темиҫе те кӗнӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицей саламсем йышӑнать. Унӑн ӗҫӗ-хӗлне вунӑ ҫул йӗркелесе тӑракан Наталья Бахмисова Чӑваш Енре иртнӗ хӗрарӑм ертӳҫӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтернӗ. Черчен те тарават, анчах йывӑрлӑхсенчен хӑрамасть. Хӗрарӑм ертӳҫӗн урӑхла пулма юрамасть, тесе калать чӑн малтанах шкул хуҫалӑхне тирпейлеме шут тытнӑ Наталья Олеговна. Иртнӗ ӗмӗрӗн тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулӗнче никӗсленнӗ лицея биологи вӗрентме килнӗ те 4 ҫултан ертӳҫӗ тилхепине алла илнӗ. 10 ҫул талккӑшӗпех пӗлӳ ҫуртне тӑван килӗ пекех хӑтласа пынӑ. Пирӗн лицейре 2 чӑваш чӗлхи кабинечӗ. Вӗсем иккӗшӗ те илемлӗ. Кабинетсенче компьютер. Компьютер, проектор, интерактивлӑ доска, принтер пире ӗҫлеме пурте пур. Ҫавӑн пекех стендсем ҫинче илем стенасем ҫинче илемлӗ стендсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫак стендсене туянма, паллах, пире Наталья Олеговна спонсорсем тупса пулӑшса пырать. Ҫавӑн пекех хамӑр лицейри ачасемпе эпир республика тата хула шайӗнчи тӗрлӗ ӑмӑртусенче хутшӑнатпӑр. Ҫак ӑмӑртусенче хутшӑнма пире Наталья Олеговна Паха тӗрӗ фабрикӑра ҫӗленӗ илемлӗ чӑваш чӗлхи костюмӗ туянса пачӗ. Иртен пуҫласа каҫченех 800 ытла ачан пурнӑҫӗпе сывлӑхӗшӗн, пӗлӗвӗшӗн ҫунакан вӗрентекенсем пӗлеҫҫӗ, малтисене асӑрхаҫҫӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи олимпиадӑсемпе ӑмӑртусенче хальччен ҫӗнтерсе пынӑ пулсан каялла чакма юрамасть. Физика, математика, географи, биологи предмечӗсене пысӑк тимлӗх уйӑракан лицейра ҫитӗнӳсен шутне нумай чӗлхелӗх пысӑк тӳпе хывнине палӑртнӑ. Хӑй вӑл пирӗн вырӑс пулсан та, анчах та вӑл чӑваш чӗлхишӗн ҫунать. Пире вӑл яланах хавхалантарса тӑрать. Мӗнле темле конкурса кайсассӑн та, ну, хӗрсем мӗнле эсир паян, ачасем мӗнле сирӗн унта, пирӗн шкулти ачасем мӗнле конкурссене кайсассӑн та пӗтӗм ҫӗрте малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Администраци пире хавхалантармасан пирӗн те кӑмӑлсем хуҫӑлаҫҫӗ, вот пирӗн тата малалла та, малалла та лайӑх ӗҫлесе лицей ятне ямасӑр тӑрӑшса ӗҫлес килет. Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле вӗрентӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗ Наталья Бахмисова республика шайӗнче ҫӗнтерӳпе ҫырлахса ларасшӑн мар. Ҫӗршывра выляттаракан гранта тивӗҫсен шкул вулавӑшӗнче 3D фильмсем курма энергетиксен класне татах та аталантармалла тесе шутлать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Валерий Резюков. Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри сӑмахпа та алӑпа кӑтартса конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Хальхинче япӑх тата пач кураймансем смартфонпа усӑ курассипе тупӑшрӗҫ. Хутшӑнас текенсем 13 пулчӗҫ, вӗсем Толстой ячӗллӗ вулавӑшра ӑмӑртрӗҫ. Кӗске вӑхӑтра СМС-хыпар ямалла, ятарлӑ кӗвве телефон ҫинче упранӑ пӗр-пӗр номерпе ҫыхӑнтармалла, текста редакцилесе будильник лартмалла, интернет уҫлӑхӗнче кирлӗ хыпар тупмалла. Ку ахаль ҫыншӑн нимех те мар пулсан, япӑх куракансемшӗн кансӗрлӗх. Ӑмӑртӑва пухӑннисем, паллах, пӑлханаҫҫӗ. Паянхи конкурсра йывӑр пулчӗ. Эпӗ обычно конкурса кайнӑ чухне пурте ӗмӗтленеҫҫӗ пӗрремӗш, ну, призовой вырӑн йышӑнап тесе. Но эп ӑнлантӑм, призовой вырӑн йышӑнаймасть, но просто килтӗм хам ман эп мӗн чухлӗ пӗлеп ҫавна ӑнланма, ҫавна пӗлме килтӗм, ыттисемпе танлаштарма. Чи йывӑрри пӗрремӗш задани, унта математическое задание. Числосем пӗрне хушмалла, теприне пайламалла, унтан тата хушмалла. Ҫавӑ самый йывӑрри маншӑн. Лариса Кудрявцева Толстой ячӗллӗ вулавӑша юлташӗпе килнӗ. Конкурса вӑл хутшӑнмарӗ пулин те кунта иртнӗ курссене кӑмӑлпах ҫӳрерӗм, нумай ҫӗннине пӗлтӗм тет. Эпӗ кунта икӗ мӗнле калас, курса ҫӳренӗ. Пӗрремӗш вот вӗреннӗ эпир пире Android системӑпа вӗрентрӗҫ телефонпа пользоваться тумашкӑн. Тепӗр курса эп килсе ҫӳрерӗм тоже. Унта пире вара айфонсемпе пользоваться тума вӗрентрӗҫ. Именно iOS программӑна вӗрентрӗҫ. Пӗлӳсене ӳстерес кӑмӑл пур манӑн. Манӑн питӗ компьютер вӗренес килет, интернет лайӑхрах. Мӗншӗн тесессӗн мана ӗҫленӗ ҫӗртре питӗ-питӗ кирлӗ. Кӑҫалхипе сӑмахпа тата алӑпа кӑтартса конкурс Раҫҫейре 24 регионта иртрӗ. Пӗтӗмлетӳсемпе килӗшӳллӗн Шупашкарти Рагиба Эфендиевӑна ҫитекенни пулмарӗ. Шӑпах вӑл Чӑваш Ен чысне Чулхулара хӳтӗлет. Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑрту ака уйӑхӗн 17-мӗш-18-мӗшӗсенче иртет. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре Шупашкарти тумтир ярмӑрккинчи ҫӗнӗлӗхсемпе пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Ҫурхи кунсем сире савӑнӑҫ кӳччӗр тесен илемлӗ тум тӑхӑнма васкӑр. Тӗп хулара тумтир ярмӑркки ӗҫлет. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир сутма пуҫланӑ та. Текех ҫӗнӗ куртка е пальто ӑҫта тупас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Елизавета Данилова мӑшӑрӗпе ярмӑрккӑна ятарласа ялтан килнӗ. Хакӗсем ҫыртманран харӑсах виҫӗ тумтир туянчӗҫ вӗсем. Эпир ӗнтӗ ялтан килтӗмӗр. Ҫак магазина эпир пӗлтӗмӗр пуррине телевизор урлӑ, реклама урлӑ. Кӗтӗмӗр те кунта питӗ нумай тавар илме юрать пурин валли те. Арҫынсен те пур, хӗрарӑмсен те пур. Ҫавӑнпа эпир пурин валли те, ҫемье валли илтӗмӗр. Хакӗсем питӗ аван. Тумтир ярмӑркки ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Тавар ассортименчӗ пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 72-мӗш таранах. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Ҫавӑнпа та кунта килсе кашниех хӑйне валли мӗнле те пулин килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.